Kodi muli ndi malingaliro kuti mudzakhale accountant komanso muli ndi maganizo nakuti mwina mkutsogoloku kudzakhala wowerengera chuma kwinaku nkukhalanso othandiza masewera ampira? Ipulogalamu ya lero ya Tikudziweni. Lero lino tikufuna tidzone ndi a Mabushi Mkandawire. Iwo watu ndi accountant. Timve ziwiri zitatu zokhudza umoyo wawo. Dzina langa ndine Sam Kanina. Mukhale pomwe. Amabushi takulandirani? Zomwambi. Amabushi kumudzi mkuti? Ineyo kumudzi kwathu ndi kubwengo. Boma la Nzimba. Lomwe ndikamapita chakulumbi uko pa junction paja. Ndi pakwathu pamene. Kuti ino chisi kwa Jalavikuwa? Yeah, still Jalavikuwa. Yeti? Yes. Ndi kumudzi kwanu? Sure. Tsono mkhale maphunziro mudachita bwa? Ineyo panopa ndine kuti ndi am a holder of a diploma in accounting. Komano ndikupanga degree yanga ya accounting with Ngoma University. Yeah, so far munamba bwanji? Mundiuze kuti kamaphunzira kuti ku primary school. Ineyo primary school yanga ndinaphunzira standard 1 up standard 2 pa Bweni primary school. Nthawi imene bambo wanga amagwira ntchito Parks and Wildlife. Now at that time amagwira ntchito ku Nyika National Park. Ndeno anadzapanga transfer kupita ku Salima. Ndi atapanga transfer choncho ineso anazanditenga because poyambirira ndimakhanda gogo wanga. Then napita ku Salima naphunzirapo standard 3 4 pa Tavite primary school. Then anadzapanga transfer kubwera pa Kudwangwa. Ndi standard 3 mpaka na 7 naphunzirira pa Kanyenda primary school pa Ngunga. Unfortunately that was 1994. My father passed away. Then we came back ku Mudzi Kubwengo mene. Ndi kumene kuko nabitiriza standard 7 standard 8. That same year in 1990, that was 1996. Mayanga anagula malo mu Nzuzu kena kuona samugira Chwavi. Then standard 8 namalizira pa Chwavi. Kwa mayeso ninakalembera Kubwengo. Yeah, so Chwavi makamo ndito. Chwavi ni makwatu. Ani matamugeto? Chifano kuno kunzuzu ngati kuliso township yo chowa mbili ya Chwavi. Yeah, Chwavi mtakhamu. Nzonena kuti magona osa Chwavi ndikulani wadziwa. Ma prime secondary mwapita kuti? Yeah, so mwamwa secondary nakhonzera pa Lumbi Secondary School. Then I did my form 1, form 2 pa Lumbi Secondary School. Then 2008 nasiya Lumbi Secondary School nazamalizira form 3 yanga ndi form 4 yanga pa Ekwendeni Community Secondary School pa Zifukwa zina. Eno mdala mpuvya. Zifukwa zina sasa. Yeah, Amabushi. Yeah, Amabushi. Anakuyothani sukulu. Yeah, ngomano pa Zifukwa zinazo nazikondena kuti form 3 ndi form 4 napangira pa Ekwendeni Community Secondary School. So za accounting umekapusa? Yeah, so za accounting nabanga certificate yanga in financial accounting pa Ekwendeni College of Commerce. Then was under Synod of Livingstonia. And nditapanga certificate yanga napanga diploma yanga ku MCA kuliongo. Ndito Nkupesa so no diploma ya accounting. Tsono diploma mwaipeza kuti mpeze ntchito zinakhala? Yeah, chomwe chinachitika yacho nena kuti ndinena kuti neyo ntchito poyamba ninayamba ndi National Food Reserve Agency chaka cha 2003 mu April. Ndi nkagwira ntchito ngati titonero amati tally clerk
umalembera mabaga kamaluwa mujani mu warehouse kamapanga akamatuluka zino ngati mene zozo ndi chaka chomwe cha 2003 nazapezonena kuti synod then anatsegula school yawo yophunzitsa zibusa college of theology and synod of Livingstone ndi mwamwayi kuona kuti mwana wawo amaphunzira mu school yawo ananditenga ndino ndinayamba zowerengera chumazi ndi then college of theology and synod of Livingstone ndithu. Okay, antamati accounting ndi ovuta. Accounting ndi ovuta ngati chifukwa ena apopo metu kapa pana kumangona kuti ayi nati awa ndi accountant alaini mantha kuti masamu ya accounting ndi ovuta ngati sunayikepo chani mtima koma chinthu china chilichonse kuti chikuyendere ukayikapo mtima sichimakhala chovuta. Ineyo I have to be honest with you, poyambirira sindinkadziwa zonena kuti mwina ndingamadzagwira ntchito yowerengera yani ndalama zinatengera munthu wina wake kundipasa ndithu chidwi nonena iweyo you can still do izinto zowerengera ndalama. Nthawi imeneyo kwambiri masilira anthu amene ankakonza magalimoto then ndinkangolanga nditakhala muna okonza magalimoto ngati makaniko chidwi chokhala ngati mechanic chinatengera pa uncle anga nthawi imeneyo anali mechanic. He was based in South Africa and then later on nazapeza kuti he became an engineer okonza yani ndege. So ndinalibe ndi chidwi chonena let me be like my uncle. Nizokuza so ndesho ngati uncle akukonza ndege neso ndimaona kuti mina nditafika ngati pa uncle pachizita ndikhalira bwino. Kumano that was just my dream. Napeza kuti ndapanga divert ino kuyani kuza accounts kumawerengera ndalama ndithu. Koma mkalasi bwana sizivuta makamaka kuti mfike pa chigoma kuti tikamba za degree kwambiri komano tudzere kuphunzirabe koma mkalasi no sizimavuta chifanda kuti masamu. Of course, you know, accounting ndio kuzana ndi ezo solve. Komano like I said unena kuti chinthu china chilichonse ukayikapo mtima kuti ineyo ndipange chakuti zitha kuyendera. Munthu tingoyerekeza ukupita ku school apo ndi apo there is no way kuti maisonga zarani ungazakhoza. Chimodzimodzi ukamapita kumunda wangolimapo mizere iwiri mawa itatu o kusadzala kumene you can't expect kuti by the end of the day kuzakolola. Ende chinthu china chilichonse kuti uchite bwino ndi mtima kulimbikira basi. Chifukwa apapo tifane kuchanano chifukwa apa tikupita kumayeso anthu ayamba kulemba mayeso form 4 ena salimbikira kuwerenga osawerenga kumene ena basi mwina makango sewera ali dalitsa Mulungu mwati munthu adzilimbikira zoona zake. Makamaka mmene anthu akupitira kulemba mayeso ndikope basi munthu ayenera kuwerenga. Pomwe waona kuti uli ndi mavuto pita kwa aphunzitsi ako akakulongosolera. Pita kwa nziza ako amene ukuona ngati kuti amatha ma areas amene akuphunzitseko ndithu. At the end of the day uona kuti ukuchita bwino. Kunena chilungamo school ndi kulimbikira kuwerenga kuona unena ndithu neno kuti apo pa mphunzitsa ndiphunzitsa chani pomwe si unamve ask ndithu. Kutsogola uko mukapanga degree yanoyo bwanji sizikupetani hayi ineyo mmene ndinayambira degree yanga isinakhalepo ndi supplementary and ndichikhumbukhumbu changa ndisakhalepo ndi yani ndi supplementary. Kulimbikira ndithu despite kukhala ndi ma responsibilities ena komano kulimbikira ndi tayenera kutenga ndithu degree. Muli pa ntchito komanso mpanga school chifukwa alipo ena amene ali pa ntchito mwina kuti apangeza school amagaza singakwanitse ngasema responsibility komanso zimene makambazi munthu ntchito makawuli zochitika zambiri ku ntchito inu mmakwanitsa bwanji? Ndi kuyigawa ndithu nthawi ya ntchito ndi nthawi ya ntchito. Nthawi ya school ikhale ya school komano kuti mabwana apitilize umasangalala nawe pa ntchito paja despite kuti upanga school ntchito yawo yenera itani igwiridwe basi. Ndi chachikulu ndikuyigawa nthawi yako nena nthawi iyi ndiyoti ndipangeza ntchito. Upeza nthawi yoti upangise yani zasikufuka kalimbiraso ntchito upanga school
mapeto ake basi akuida nde kuigawa ndithu nthawi ija wekha uyiona nilota nthawi ndio ndiwerenge ndipangiza school komanso iyi ndipangiza ntchito malipoti akufunika pa date lakuti make sure kuti malipoti ako wapanga ndithu before that date osati make excuse ambiri sindakwanitse malipoti nimatango nikansukulu ndio mabwana sawo nawo akuzota basi amwene za school zosiyani mubange concentrate pa za ntchito mpenje mwana mnabadwa ngangati ya ineyo ndine first born mu family ya 4 ndine ma sister awiri ndi younger brother wanga after ineyo kunabwera sister wanga and then my younger brother and last born ndi sister wanga fanda fusidala ena kumakhana magazana nda accountant azibalaka sa kumasilira ukhaso accountant ya monga muja ndinanenera poyambirira kunena kuti ineyo poyambirira ndingafuna ndikhale yani waza ntchito zamani koma nazapeze kuti wina nandipanga convince kuti mani pangani zawo ndeno chimodzimodzi azibalanga onso nawonso atha kumakhala undisitira ine komabe china yake itha kuchitika upeza kuti akupanga yani akupanga zinthu zina like panopa sister wanga akugwira ntchito ndi Nedbank akupanga za banking ndithu. My younger brother is still at school. Sister wanga wina ndio is married. School sana bidile nayo. Umoyo wanu wakhala utani pa sukulu. Fusemene mkamayankha ndofuna mulingalire kumbuyo kwanu mwe makhala. Nangasipena kuti bambo anamwalira. Yes. Ndiye kuti obviously mwakula kwambiri ndi mayi. Yes. Umoyo wakhala utani. Achimwene salami pomadza Afrika kuti mwina panopa ndikuyeza ndinu tadusa mzambiri since mina namwalirira bambo wanga sikuti moyo nali ophweka timakumana ndi ziphinjo zambiri andi ine ndayenera kuyamika mayanga ndi uncle anga amene ndikunena chifukwa chonena kuti adinatengapo gawo lalikulu kunena kuti mwina ineyo ndi secondary school yanga ndimalize ndipange course yanga ndithu upeze wali mpaka na tsiku lero ndikugwira ntchito anthu awiri watengapo gawo lalikulu pa moyo wanga timakumana ndi ziphinjo zoti mwina timatha kupita school osadya koma mayi anga amachita neno ta ananga ndikuvutika kuti mwina patsogolopa nzakhale payani pabwino ndibe ndayenera kuyamika Mulungu ndithu nena kuti despite ziphinjo zomwe timakumana nazo komabe anatidalitsa mpaka na pano tikugwira ntchito. Pali ana ena apo amene makolo awo amapatsa kena kalikonse. Akamapita ku sukulu ndi kuti ti bwinobwino kani kaphala kampunga kankaka ya kabuledi kachabechabe ayi mpaka nopaka kozopaka kopaka kozi koma nu akuchite chibwana koma inu mwati mudavutikapo kufika pamene mungapatse malangizo otani mpata olomwayo ukapezeka pa moyo wa munthu kuti mwina ujipange chinthu china chake upange school ndi bwino kugwiritsa yani kugwiritsa ntchito. Pali anthu ena kunjaku kuonera kuti mwayi ngati umene akutani akusowa amakhalabe ndi chikhumbokhumbo chonena kuti ine ndifuna ndipange school ndipange chakuti koma mwayi ngati umene umatha kusowa. Now iweyo ngati mwina uli nazo zofunikira zonse makolo ako akupasa ndithu china chilichonse choti upange school panga school fika pa mapeto pake mathoma za uzapanga yani grade ni makolo anga ndipasa fees anandipasa zofunikira zonse zoti ndipange school koma sinathe kugwiritsa ntchito ndebe kwa ine ndikuwalimbikitsa anthu otero kunena kuti tilimbikire ngati mali resources alipo tigwiritse yani tigwiritse ntchito for kunjango ena akutani mwayi ngati umene ujawo akusowa ndithu. Ndiye pali winaso mwana amene afuna atakhala accountant. Yes. Azitani ali pasema school koma no amati akomene ndakhala accountant ondafika pa amene amabushi paje zikaoneka pative choncho so kuti mubwerera apa ndi kuti chifo chakuti no palikana kake izona ndiyeno mungampatse malangizo otani mwana amene. Malangizo anga ineyo kwa mwana ngati amene ngonena kuti kumulimbikitsa ndithu alimbikire secondary school yake masamu alimbikire so ndithu pamenepo
masamu alimbikire kuti osati uthawa yayi aya alimbikire sizovuta ukayikapo mtima sizimavuta komabe penaso timatha kungoopsezedwa mentality yomwe anthu amakhala nayo kunja kuonera sindizicha zovuta ukalowa mu field mumazapeza kuti no koma ichi munthu ukayikapo focus ukalimbikira uzoti sijovuta nkhani yayikulu yonena kuti ikapo mtima pa chinthu chomwe iwe ufuna upangira chief ndengati pali mwana wina or anthu ena kunja kuti amafuna kuti atazakhala accountant ndi buku basi alimbikire kusolva masamu akapita ku college Frankwood basi ndikuti cha ilolo ndi buku la life ya kama accountant amene za ndi buku lonena kuti accountant wina aliyese ayenera kuti aliwerenge buku limenelo chifukwa chonena kuti usapangeso ulesi ya ayi usapangeso ulesi andi ndi zinthu zonena kuti ukayikapo focus sizimavuta mpang'ono pomwe chabwino tifuna tipita ku break koma tisapita kumene koko ndinokwatira ndakupwetekani ya pasolemeno sikuti mwandikupweteka ine ndinokwatira ndile ndi mkazi mwana ndithu mukhale limodzi ku Wekweteni kapena mu Mzuzu panopa ndithonera kuti iyeyo ali kulilongwe yes muchita day school mwina ndithu koma ndiye pamenepo tsono mmakwanitsa bwanji kupanga skulu kupanga ntchito komanso banja komanso mwana afuna soto bamboto ndinanena kale kunena kuti chinthu china chilichonse chiyende wekha wayenera upange uyigawe nthawi yako uone kuti nthawi iyi ya ntchito nthawi iyi ndi ya family nthawi iyi ndi ya skulu chifukwa kungopanda upanga zimenezo ndi china chilichonse chitani chisokonekera chachikulu kuyigawa nthawi yako uona kuti mbali ina isakhale ngati kuti uperewedwa iyi isakhale ngati kuti ufokera ugawe nthawi bwinobwino andi zonse zikuyenda tathokoza kwambiri tipite ku break tibweranso chigawo chachiwiri mmene mutu ndimene tikuchitira mpulogalamu lero ya tikudziweni lino tikudziwana ndi Mapuchi Nkandawire iwo watu ndi mmodzi mwa anthu amene amagwira ntchito yowerenga chuma kapena kuti accountant ndine chikhulupiriro kuti mukuphunzirapo ziwiri zitatu kuchokera ku mbiri imene wakulongosola mukhale pompo chifukwa tikhala tibwera chigawo chachiwiri tikulandire lero chigawo chachiwiri cha programu imene ya tikudziweni pano pa Kanema ya Times nanena kunena kuti lero lino tikudziwana ndi Mapuchi Nkandawire iwo watu ndi mmodzi mwa anthu amene amagwira ntchito yowerengera chuma mukhale pompo chifaniza mbiri zimene tifuna timve kuchokera kwa iwo Nkandawire tikulandire chigawo chachiwiri ndakhoza nana Nkandawire kapena ndakulemekeza kwambiri wina akanaza ndikuzama kuti koma tilo kuonjeza kwambiri umandilemekeza kwambiri no sindingakani simungakani Nkandawire basi kodi Nkandawire mbiri sono ya mpira chifukwa pambali pona kuti ino ndi munthu amene mmagwira ntchito ngati accountant mmakonda masala mpira kwambiri chifukwa chani munthu une ndisaname kukonda mpirako ndinayamba pakanthawi ndili ku primary school ndithu timadoda chikopa tili pachiwavi pomwe pamenya azitrophy amene anyamata geto tamanga nthawi imeneyo nditapita soku ndili kulumpi ndimenyabe ndithu unfortunately ndili form 2 kuti ndikukalemba mayeso nazobe zikuti mamenya ndi praise boys nazachoka mkono 2 weeks kuti ndilemba mayeso a form 2 mkono wamanje wamazee yeah de zitachitika mezozo anandika chikakha ndithu and then my mom was like ndisaza kuonesa ukumenya yani
ukumenya mpira mayi amene atakalipa sabana atakalipa nangasema sikufuna samasewera inayi bayeso sindilemba tunde zinakhala ngati basi zomenya mpira ndachepetsako komabe chidwi ndinali nachobe mu chonena kuti mpira maji azindinasiya kumenya ngati active soccer then komabe ndi mapitabe kumakaonera anthu akutani akusewera or maskrini mene ndendithaonera kuti chidwi chokonda mpira ndinayamba ndili mwana ndithu tsopano kuti muzikhala ndi maganizo ati mukhale chairman wa Ekwendeni kuli mati Ekwendeni Hammers yes koma mapanga hama kapani maina ojera tapita ndi palogoba nologutebe yasimama panopo muone kuti zikukhala bwanji muchita muona neno ta matimu komona ndithu anthu akunena kuti mukupeta koma tiona kutsogolo kuzitha bwanji zona zake chifukwa chani kuti mpaka kufika pa ucheya mwina poyambirira ningokupasanika brief background ya timu imene Ekwendeni Hammers ndimwe mangu yes ndi timu yomwe inayamba mu 2009 anthawi imeneyo tinayamba ngati kuti ndika socials ine tinalipo magays atatu ineyo nzango ina ake Dyson Sikwese ndi nzango ina ake Griffin Kaliati ndiyeno tikumenya ka socials kaja kunabizo kuti ambiri amene timamenya nawo analingana anachisozera ndithu ndiyeno 2010 tinaza joina kachikho ka MP honorable Gotani Anyahara nabizo kuti awina kachikho kamene kaja then those guys were like komatu mmene zilili mtithakupanga nawo compete kachikho ka Munzuzu ka division 1 ka Mzuzu Coffee said okay let's try mama ina zabezika 2010 ija tinamenya nawo division 1 and we became champions wa Mzuzu Coffee anatipasa ndithu kandrama kupamene waja anaja kuona choncho tapeza kandrama wanji silingalowe nawo msimama ndi kandrama kawo koyambira ndi tinakhala pasi anyamata amene tinayambisa timu imeneyo nthawi komadi anawo tithakwathandiza mjira yotero tiyese kuti zikhala bwanji ndi 2011 tinayamba nawo kupanga participate mjani msimama napeza kuti tinachita bwino ndithu tinathawa ka position 4 then guys were still motivated to can play so briefly that's the background of Ekwendeni Hammers. Mmakonesa bwanji kuyendetsa timu my challenges amalipira komano ndizonena kuti ineyo with the help of anzanga amene ndachulawo timathabe ndithu panga contribute a little something kuti tilani tiyendetse timu ena ofuna kwabwino amathabe kuti thandize nena yes a little something tiyendetsere timu ndithu sitinganeno kuti Ekwendeni Hammers has the sponsor no komano anyamata afe timatha kugwirana manje neno kuti tiyenditere kuti timuitane timuyende ndithu ndeno mwachitapo chani chonena kuti nkupati pamano Ekwendeni Hammers ndithu anthu akuidziwa mwachitapo chani mutati muone mene ndanenera background yo ndi timu yoti yayambabe pakanthawi chifukwa titaonera 2009 sipano ndikale pompano lizikwanitsa 10 years komano mmene inayambira timu nditha kunena kuti I'm a very proud person panopa chifukwa yonena kuti yatulusapo ndithu anyamata omwe panopa ena akudziyimira pachani paokha ndithabe kunena example yonena kuti ndanyamata awiri amene panopa ndi asilikali ali kumwale barracks onena kuti without the help of Ekwendeni Hammers mina panopa sibwezi ala asilikali sibwezi panopa kugwira ntchito akuthandiza family zawo on top of that ndanyamata amenenso akumenya matimu a Super League panopa oti achokera kuti timu ya Ekwendeni Hammers panopa akutha kudziyimira paokha akupeza pokang'a chepe akuthandizika mwa njira zina mmene akumenyera chani matimu awo kumene koko ndi kwa ineyobe nditaonera kuti timuyi yathandizapo ndithu mudzilimbitsa mtima zona zozo komano ngati mufika kunena kuti kupititsa ma players ku Super League komanso obviously ndikuti kusimama kundeda alipo kale ambirimbiri komanso ngati momwe mwakambirapo kumwale barracks I think mwachita ntchito komano ndi mavuto ake makumana nawo mukamayendetsa masera mpira mavuto ndengosayamba mavuto yalipo ndithu nanga si chomwe chimachitika chonena kuti mwina tikapanga gather nyamata ajabe
kuti azisewera mpira nawo samapeza kuti achoka mmakomo mwawo muli mavuto osiyana-siyana andi akamasewera mpira uja amakhalabe ndi china chake chonena kuti mwina at the end of the day ndithandizikawo kenakake ndebe ndithaonera kuti mavuto ambiri amakhala ngati amenewo fa musungangontenga mwana mwamuno wake kuti azimenya mpira pomwe at that time waenda kuti akalime athandize yani family yake the expectation ibe imakhala yonena kuti much as I'm playing football komabe at least kasopo mwina mayanga ndatumizire kuti kumudzi the ma challenges amakhala ameno komaso mmene tikupangira rani ma challenges ibe muligi mamakhalamo ambiri mutaona kuti ife takhalamo ndithu zaka kumano takanikabe kuti mwina titenge championship ma challenges alimo officiation is one of those challenges I can't apopo sitingabisane officiation in maligi mwathuko is one of the big challenges yomwe matimu premier division amakumana nawo ndithu mwini malingana oti kuti mutha kudzakhala maganizo oti kutsogolapo masera mpira mwina pa komite ikulu kapena kusokoipa ndifunso labwino chabwino you know munthu pa munthu ndi bwino kuti ukhale ndi ambition for example mujandikanenera kuti ndimanena poyambirira kuti cholinga ineyo tapanga divert attention yanga kuti ndipangiza accounts mafuna kuti mwina ndidzakhale pena pake chimodzimodzi mmene ndili ndi interest or chidwi cha mumpira ineyo ambition ndinayo ndinoti ati mwina tsiku lina ake ndidzakhalebe pena pake poti ndikupanga administer football dziko muno ndithu mmazifuna mubirizo zimenezo zosaka musakayikira mumachita makampeni basi ndekuti okay chabwino mukakauri muli kunyumba kuti mwina make mwakuma mmakonda chani ineyo ndikakhala kuti mwina ndili kunyumba okay kucheza ndi mwana wanga that's the first thing and two ndimakonda be mwina munthu ndimalima ndimakonda zolima ndiso mulimiso kwambiri timayeserako za ulimi accountant mulimi masera mpira zabwino kwambiri tunde zikakhala kuti mwina ndili free ndimapita be kumunda ukaona kuti ntchito yoyenda bwanji anyamata akugwira bwanji ntchito pamundapo at least kuti zinthu zilitani zilongosoka on top of that ndimakonda so kumvera nyimbo kwambiri ndifoka munyimbo muja I feel like ndimaphunzira mobe ziwiri zitatu ndithu mukakauri muli pa nyumba kuti madam kapena kuti simati nditokwatira yes akaza nfa kuonerana apa kuphika ni chani chini mati kumachindeni kadya masangana ine chomwe ndimakonda kwambiri ndisomba ya fresh ndisima mungu khagara apa madzi I think ndinatengera fuka mayanga ndakuti ndakumadzi ndakuchirumba nde mayanga ukagula somba ya fresh baba za mayiphikani amayilongosola amachita zinthu zona za ndesima ndi somba ya fresh mundiruma ndita funso lombaliza likhalena kuti ni tsiku limene mati mukakhala chete mmadandala kuti akoma tsiku lili nakhumudwa komanso tsiku limene mati akomalili ndine yomwe uja mabushi kunena chilungamwe tsiku lomwe ine ndinakhumudwa moyo mwanga tsiku lomwe bambo wanga anamwalira then ndinali mwana komabe ndinali ndi nzeru fuka ndinali mastandard ndithu koma ndinali ndi nzeru mazindikira de anamwalira bambo wanga mangoona be unena ngati china chilichonse chatani chatsekeka in fact my hope was lost so that was the day that I felt like basi zimsizirane siziyendaso tsiku lachisangalo kwambiri lembe akuona kwambiri tsiku lomwe ine ndinakondwa ndi lomwe ndinayamba ntchito kuti mene asinodada nditenga kule kujowajowa yes inali chisangalo chifukwa chonena munthu ukamayamba ntchito at least umakhalabe ndi chimwemwe because umaona be unena mwina timavuto tomwe ndinali nato here and there ndayambira ntchito ndithautani ndithakusolva nde tsiku lomwe ine ndinayamba ntchito that was 16th October 2003 that was the most highest
highest moment yoti mateko mapapa joyful day. chabwino kama yanu ndi imeneyo Yes. maumaliza kwa amene akukuonera. Mawanga omaliza ndionena kuti tinakambapo tiwiri titatu tokhuzana mpira skulu. Kwa ine makamaka tension yanga ndiya kwa achinyamata anzanga amene akanalibe pa skulu panopa ndipo akufunabe kuti mwina atazakhala pena pake mtsogolomo. Mawanga omaliza kwa iwo ngonena kuti tilimbikire skulu andi mpata olumwayi ukakhala kuti wapezeka kuti utero ndithu ugwiritse ntchito. Mbali inayi kwa achinyamata anzanga amene ali ndi chidwi mu za mpirazi tindigwirane manja mwina ndikutukula mpirawo Malawi muno tikuona ndithu mmene mpira ukuyendera Malawi muno chipanda kugwirana manja ndikuti will not reach where I want to reach. Ndathokoza kwambiri kuli zoona kuti makaunti atakuti machita bwino kwambiri mmakonda ndalama. Iyo ndi mentality yomwe anthu ali nayo kunja. Koma sizoona. Ndathokoza kwambiri ndithu. Tiverere ndiye kuti takwangula zonse zomwe tinabwera nazo programu ya lero ya tikudziweni. Lero lino timadziwana ndi Amabuchi Mkandawire. Iwowa amagwira ntchito ku Sinodal Estonia ngati accountant. Komanso amakonda masewera ampira. Komanso ndi mulimi. Ndi chikhulupiriro kuti mwaphunzirapo zambiri mukucheza mathu. Dzina langa ndi Sam Kalimira. Ndikupempheni kuti mudzakhale pompo pomwe tidzamalizira programu ina ya tikudziweni pano pa Kanema ya Times. Mwakumana nonse.